بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга весет деш, тӀаккха шозлагӀа шуьга массаьрга а гӀоле хила долу весет дарца дӀадолор ду вай. АллахӀ Делах кхерийла, баккъалла и Дела шех кхерчаьрций а, дика хиллачу лайшций цхьаьна ву иза. Пайхамар зуда, Дела реза хуьлда цунна, Ӏаишат, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ. Цо аьлла-кх, вайн карахь мархий бутт бу, тӀейогӀуш тӀаьххьара 10 буьйсий ю, хьалха хиллачарел а езо лоруш, тидама бусулба стага ша Деле верзарехьий, къахьегарехьий, алсам тӀе ойла яхийта езаш йолу, шена чохь Лайлатул-Къадр буьйса йолуш йолу. Бакъдолуш, Ӏеламнаха аьлла долу дешнаш юккъахь, и мархий бутт чохь муьлххачу буьйсанна хила йиш йолуш ю иза. Делахь а алсам дог догӀийла ю, оцу тӀаьххьара 10 буьйсанна чохь хир ю и аьлла. Оцу 10 буьйсанашкахь, автарашкахь хир ю аьлла хьахийна иза, ай, нечётный числаш долуш йолу буьйсанаш ю и оцарна чохь. Ӏайшас аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «لو عرفت ليلة», шена и буьйса йойуш аьлла цо, ай, Лайлатул-Къадри. Оцу Лайлатул-Къадр буьйса шена хиъча, и муьлхачу буьйсанна хир ю аьлла. «ما سألت الله فيها إلا العافية». АллахӀ Деле ша доьхур ма дацара, Ӏафият доцург аьлла цо. Кхечу риваятехь деана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и Лайлатул-Къадр буьйса тӀееанчу хенахь, ша хӀун деха аьлла хаьттина-кх цо. 1000 шарел а еза ю аьлла хьахийна ю и буьйса. Шена чохь бусулба стага деш долу доӀа жоп луш ду аьлла хьахийна ю иза. Оцу буьйсанна тӀаккха хьо нисвелча, коьрта Ӏалашо сов хила езаш дерг деха деза цигахь тӀаккха. Ткъа Ӏайшас ойла йина оцу белхан, хаьттина цо элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу буьйсанна ша хӀун деха аьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: «سل الله العافية». Деле Ӏафият ехалахь аьлла цо. Оцу Ӏайшати да Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цхьана денахь минбар тӀе хьала а ваьлла, бусулба нахана хьехам бан хьалаваьллачу вила хир бан иза. ТӀаккха аьлла цо: «قام رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «عام الأول على المنبر ثم بكى». ХӀижратан дуьххьарлера шера чохь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, минбар тӀе хьала а ваьлла, вила хир. «فقال», элира цо: «سلوا الله العفو والعافية». АллахӀ Деле аша деха Ӏафу, Ӏафият деха Деле. «فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية». Цхьане стагана ийманал тӀаьхьа Ӏафиятал гӀоле дерг делла дац шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мухьаммад ибн Ӏабдуррахьман ал-Мубаракфури бохучо оцу хьадисан шархь деш далийна цо. ХӀун ю те элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла йолу и Ӏафу, цуьнан тӀаьххье хьахийна йолу Ӏафият аьлча? Ӏафу, иза хьан къин гечдар ду иза. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, хьан къин хьуна къинтӀера а ваьлла, хьуна гечдина, оцу къино шена тӀехь йохьуш йолу Ӏукъубат, таӀзир, хьуна дан дезаш долу таӀзар, цуьнах хьуна догӀуш долу Ӏазап хьуна да ца деш, хьо цуьнах хьалхавитар, цуьнах Ӏафу олу. Ӏафият хӀун ю хьуна аьлчи, Ӏафията дешехь иштта дӀааьлча, цуьнах уггар хьалха кхеташ дерг могушалла ю иза. Делахь оцу Ӏафият бохуш долу дешо чулоцу хьан дуьненахь, хьан эхартахь массо а хьуна тӀехӀотта йиш йолуш долу вон хӀума шена чулоцу цо. Хьан дегӀехь, дегӀа тӀехула хилийла иза, я дегӀа чухула хилийла иза. Хьан цӀийнан охӀланехь, хьан доьзалехь, хьан дайшнаношкахь, хьан йижарехь-вежарехь, хьуна безачеран хьокъехь, хьан бусулба вежарийн хьокъехь, хьан дуьненан бахам, хьан болх, хьан кхача, хьан рицкъ, ахь доккхуш долу сом, и санна дерриг, ша дерриге чулоцуш ду цо. Эхартахь хьуна Ӏафият хилара, оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу къематдийнахь хир йолуш йолу халонашех хьо хьалхавитар, цуьнгахь тӀехӀуьттур болу баланашех хьо ларвар, и ша дерриге юкъадогӀу цуьнан. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стагана, цхьанне а стагана ийманал тӀехьа делла ма дац хьуна оцу Ӏафият санна дерриг аьлла. Мел доьху те денахь вай оцу Ӏафият Деле йоьхуш доӀа мацуза до те вай? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре а ца яра аьлла, суьйренга а ца валара иза, я Ӏуьйренга а ца валара иза. ДоӀа даза. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. Везан Дела, ас Ӏафият доьху хьоьга дуьненахь, эхартахь. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Везан Дела, ас Ӏафу доьху хьоьга, ай, сан къин гечдар. والعافية, Ӏафият доьху ас хьоьга. Массо а зенах, зуламах со ларвар юкъалоцуш ду иза. في ديني, сайн динехь а. Ай, сайн динехь суна Ӏафият стенна оьшуш ду хьуна аьлчи, со нагахь Ӏилман да вацахь, я Ӏилман да со хилчи, масала, эс Ӏамош долу Ӏилманций АллахӀ Дела тавфикъ дӀа а делла, со цхьа галваьлла цхьана агӀор дӀавахарх ларвар доьху ас цигахь. Сайн динехь, дуьненан бахам бахьана долуш, со Ӏеха а велла, дуьненан сайна хир долу дешин я детех, я хир долу кхидолу маслахьатех вахка а велла, динехь доцуш долу хӀума ас алар, оцунах ларве ахь со боху юкъадогӀу цуьнан. ودنياي, сайн дуьненахь суна Ӏафият, везан Дела, ло ахь бохуш дерг цу юкъе хӀун догӀу хьуна аьлчи, хьан массо а дуьненан белхашех вон хӀума хьакхадаларх хьо ларвар доьху ахь. Вай тахана хаьхкина воьдучохь миччахьа машен тӀехь Ӏункар оьккху. Цхьанхьа лийча ваханчохь хи чу ведийла. Я цхьанхьа цӀе а йолий, цӀеро вага вай меттахь Ӏуьллу, могушалла тӀе ца йогӀуш. Дагахь доцучу хенахь, хӀара-м шен къемат хир дац аьлла хеташ волуш, нисса воьдуш новкъа, шера новкъа тӀехь ког карша а керчий, я цхьа меже йо цо, я варе каг йо цо, меттахь Ӏуьллий, кӀирнашкахь а, беттанашкахь а, валлалц метта ца вогӀуш Ӏуьллуш верг хуьлу. И санна мел ду уьш, вайн дага догӀур доцуш, вайн Дела денна гагуш. Хьо спортсмен хилчи а, хьайн дегӀан могушалла а йолуш, мел чӀогӀа а волуш, валлахӀи-биллахӀи, ца хаьа хьуна, хӀинца 5 минот яьллачул тӀаьхьа хьайна тӀе хӀун догӀур ду, я кхана Ӏуьйрре хьайна хӀун нислур ду. Чулацахь цу юккъе хьайн лууш болу агӀо, и муьлхха агӀо нисбелчи а, оцу доӀан юккъехь доьху ахь Деле, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна. في ديني, сайн динехь Ӏафият доьху ас хьоьга, везан Дела, ودنياي, сайн дуьненан балхехь Ӏафият доьху ас хьоьга, везан Дела. وأهلي, сайн цӀийнан охӀланехь а, ай, сайн гергарчеран, сайна безачеран хьокъехь, везан Дела, церан вон ма гайта ахь суна бохуш, доӀа до-кх ас. Хьан да-нана лардар хилийла иза, йиша-ваша лардар хилийла иза, я хьан доьзал ларбар хилийла иза. Вон хӀуманех уьш ларбар доьхуш Деле доьху ахь. ومالي، وأهلي ومالي, сайн цӀийнан охӀланехь Ӏафият доьху ас хьоьга, везан Дела. ومالي, сайн бахамехь а, сайн ахчанех, бохчанех хьокъехь а, везан Дела, дег дӀа ца далийта, хи чу ца дахийта, Цхьа къола да ван веана, къола динчо лачкъадина и кара а ца веш, тӀепаза и да, и санна долу кхидолу хӀума, везан Дела, сайн бахамехь а Ӏафият лохьа суна. اللهم استر عوراتي, везан Дела, сан Ӏовраташ хьулде ахь. Ай, нахана сайн галуш доцуш долу сайн сакхташ, сан ледарлонаш, со нахана соьгара и сакхт гучудаьлча, со юьхьӀаьржа хӀуттар волуш долу, везан Дела, сан Ӏовраташ ларде ахь. وآمن روعاتي, везан Дела, тешамаллехь ве ахь со сайн кхерамашах. Ай, со кхоьруш волу хӀуманашех, везан Дела, со маьрша ве ахь. И со кхоьруш волу хӀумаш суна хир доцуш, ахь царах со ларвийр волуш. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي واحفظني من بين يدي ومن خلفي. Везан Дела, со ларве ахь суна хьалха агӀор а. Везан Дела, со ларве ахь суна тӀехьа агӀор суна цхьа а хӀума тӀедогӀур доцуш. وعن يميني, сайн аьтту агӀора, وعن شمالي, сайн аьрру агӀора. وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Со ларло-кх хьан вазаллица суна кӀелдӀахьушхула тешнабехк хилла цхьа хӀума тӀедарах ларло-кх со, везан Дела. Цу юкъе догӀур ду хьуна, хьуна когаш кӀелара латта датӀа а детта, и Делан Ӏазап тӀедеанчу хенахь хьо оцу лаьттах вахар, мохк бегабар цу юкъа догӀу аьлла Ӏеламнаха. И санна кхидолу хӀума а. Хийла вайна гина-кх, лаьттах йоьхкина йолу, хаа а ца хууш, я гуш йоцуш йолу, лелхаш йолу хӀумаш, хийла кӀант оцу тӀе а ваьлла, велла меттиг а бу, хийла оцу тӀе а ваьлла, ког баьккхина меттиг а ю-кх. И санна, тахана вайна хууш ерш хилийла уьш, я кхана вайна цхьа гушера йолуш йолу кхин йолу хӀумаш хилийла уьш бен яц, везан Дела, суна когаш кӀелхьара догӀур долчунах а, и сайн хиларх, хьан сийлаллица, хьан вазаллица ларло со хьоьца, я АллахӀ, бохуш, и доӀа деш хилла боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна. Вайна масаза дагадогӀу те и шарахь дан? Я 10 шарахь цкъа, я шен оьмарехь цхьазза и доӀа динарг ван вуй те вайна юккъехь? Цундела адам гӀийла хӀума ю, وخلق الإنسان ضعيفا. И адам дукха гӀийла кхоьллина ду. Хьан ницкъ кхочуш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хьуна цхьана хӀуманна тӀехь ницкъ ца беллачул тӀаьхьа цхьа хӀума дац хьан карахь. ТӀаккха хьайн берриге болх, и хьо кхоьллина волчу АллахӀ Деле субхьанаху ва таӀала дӀа а кховдийна. Везан Дела, со ларвехьа, везан Дела, суна гечдехьа бохуш, и Ӏафият Делан денна йоьхуш хила еза вай. Цхьаволу стаг, боху Ӏеламнаха, хьахдо. ХӀара дерриг хьадисаш дийца вайн хан яхлур ю. Оцу хьадисашкахь деана долу и Ӏафият йоьхуш, хьокъехь даладо цара шархь деш, хийла къонах я стаг, шен цхьа дог-ойла таеллачу хенахь, я ийман хьаладеллачу хенахь, шен ледарлонаш, кхидерш ган а гой, АллахӀ Деле олу цо, я сатосу цо Деле: Делахь, иштта цхьа гӀехь болу бала АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала суна бала а белла, оцу баланций со цӀанвича, дуьненахь мегар долуш хӀума дац иза, я Ӏеламнаха оцу балане сатийсар, иза магош дац, хӀунда аьлча хьуна Ӏафият гӀоле ю хьуна, хьуна тӀе цхьа бала богӀучул а, и бала тӀебеачий, и бала хьайга лалур бу-бац а ца хаьа хьуна. И бала тӀехӀоьттинчу хенахь хьайн ийманах хьо вугӀур ву-вац а ца хаьа хьуна. Анас ибн Малик, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа цомгуш стаг волчу вахара боху иза. قد جهد, гӀорасиза хилла кӀелвисина вара и боху, оцу цамгаро кӀелвитина. حتى صار مثل فرخ, хьозан кӀорни санна худавелла дӀавахана вара и боху. فقال له, тӀаккха элира цо цуьнга, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу стаге элира: أما كنت تدعو, ва хьо Деле доӀа деш вацара? أما كنت تسأل ربك العافية, хьайн Деле Ӏафият йоьхуш вацара хьо? قال, оцу стага элира: كنت أقول, ша алара: اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. Везан Дела, Хьо эхартахь суна цхьана хӀуманца Ӏазап дийр долуш валахь, и Ӏазап суна сиххо дуьнен чохь хилийтахь, алара ша. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира оцу стаге тӀаккха: سبحان الله. Массо а кхачам бацарх цӀена ву-кх и, хастаме ву-кх и Дела аьлла хастош элира цо: إنك لا تطيقه, хьан ницкъ кхочур бац хьуна и ла. أفلا كنت تقول, ахьа ала хӀунда ца алара: اللهم, хӀай везан Дела, آتنا في الدنيا حسنة, дуьненахь диканиг ло ахь тхуна, وفي الآخرة حسنة, эхартахь диканиг ло ахь тхуна, وقنا عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах ларде ахь тхо. И хӀунда ца алара ахь? Вайна тӀехӀуттур долу хӀума вайга лалур ду дац ца хаьа вайна. Цундела хьайна ахь цхьа бала бехарехь, гӀеххьа куралла а ю аьлла Ӏеламнаха оцу юккъахь. Цундела магош дац иза. Дерзош, АллахӀ Деле доӀа дан деза вай хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна, къаьстина, хӀокху мархийн баттахь йогӀуш йолу буьйсанашкахь къаьстина. Оцу Ӏайшас ша Деле Ӏафият бен йоьхур яц аьлла долу дела, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тӀе и нисъярца доӀа дан деза-кх вай: «Везан Дела, къиношна гечде ахь тхуна, везан Дела, Ӏафият ло ахь тхуна, тхайн дуьненахь, тхайн динехь, тхайн дуьненахь, тхайн цӀийнан охӀланехь, тхайн бахамехь», бохуша. والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، في أنفسنا وأهلينا وأولادنا وأموالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا في هذا الشهر الكريم ممن غفرت لهم، فلا تجعلنا اللهم من الأشقياء والمحرومين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.